Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 7 tarík Novembar 2025, cúkurbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Rohingya ókkol Musolman de etolla bura halotor cikar óiye de hoiyé Profesor Doktor Muhammod Yunuse. Militarir bút gora kobul nogoríbo hoi elan goríbar fáisala goijjé New Zealand Parliamente. Mongdor Kulabilot de Cúñro Gozibilottí Rohingya duizon dóri niggé goi AA-r fóuce. Militaryre tonkid gorédde ínore dóribolla komiti banai nozor rakíbo dine raite. Hóboror tofsil. Gelle 3 taríkot Bangladecor Chief Advisor, hókumotor toitta President Profesor Doktor Muhammod Yunuse Turki Bangladec Parliament Dostidari Daiyor President Mehmet Akif Yilmaze rehbari goijjé de Turkir fañs zoinna nomaindar dai loi sorkari mehmanhána Jomunat mulakat goijjé. Mulakatot hás gorí tijarot arang lagaedde insani hamdordi modot diyar hissá ókkolot dui dec mili amol gorar aró behétor óde torika ókkolor uore mocuwara goijjé. Duno decor mazé asé de mozbut dostidari taalukator babote yó hátiror sáte hotá hoiyé. Mulakati boirókot Rohingya somacor mamela yián ei zobanar ahéri perecani insani hamdordi mamela ókkolor bútotti ekkán buli Chief Advisore hoiyé de héndilla Rohingya ókkol Musolman de etolla endilla bura halotor cikar óiye de buli hoiyé. Turkir nomainda dai ibá Koksbazar Rohingya kemp ókkolot zai Turki hókumotor ar hókumotor noó de dai ókkolor insani hamdordir ham ókkol hás gorí Turkittí diyé de doktorhánat zai tadarot goijjé. Rohingya somacolla Turkir modot ókkololla Chief Advisore cúkuriya ada gorí Turki tijarot goróiya ókkol, karubari goróiya ókkol Bangladecot ai karubar goríbolla dawot diyé. Refugee kemp ókkolot 8 bosór fán táki aiccé de Rohingya fuaindor mustokbalolla hódor baáre sinta gorér buli hoiyé de endilla talimor uore pabondi gorí mustokbalor mouka gorí donot dil mon cúñro gorí mon hóraf ói ocánti feida ói fare buli hóbordari yó goijjé. Ar noiya mouka ókkolor rasta kúlibolla Turki loi dákotti mili amol goríbar toiyar asé buli yó hoiyéne mocuwara goijjé. Yián óilde Prothom Alor report. Bormat Military Commissione goríbo de nokoli bút gorare kobul nogoríbo hoi hókumotor torfottí elan goríbar boyan tuillé de yiánore New Zealand Parliamentot Novembaror 5 taríkor din inkar nogorí pakka gorí félaiyé. Boyan yián New Zealandor Liberty Partyttí Parliament member Phil Twyforte tuli Green Partyttí Parliament member Tinoye himayot gorí pec gorí baade New Zealandor bidec wozire yó boyan yiánore taib diyé. Bormar Military Commissione ei bosór ahérit goríbo de bút ibá general election no, military general ókkolor bút de yián hókumot kobza goijjé de militaryre awami hókumot hísafe bet dóri dec bidecor kanuni hásil goríbolla gorédde buli Phil Twyforte hoiyé. Bút ibát azad ar niyai no tákibo, ibá mute nokoli bút buli hoiyé. Bútor intizam ibátti biccác zai fare de endilla notija no nilibo ar tadarot gorí nozor rakíbar nomainda dai yó de faraibar nai buli European Unionor insani hókor hósusi nomainda Kaisa Olluye gelle Oktobarottí loti hoi raikké. Endilla ASEAN-e yó nomainda dai no de faraibo buli hoiyé. Military Commissione decor bútorer cóor hodunot bút goríbar intizam gorér, decor zaga bicí iccáre kabu gorí rakí no fare de tolla endilla gorédde ar asól mukabelar party ókkolore yó bútot camil óito no de, bútor kilaf tonkid gorédde yiánore yó hosúri mane samaji midiyat tonkid goijjé de nojuwan ókkolore yó dóri bon gorí raikké de iín ó New Zealand Parliamentot pec goijjé. Bidyahána ókkol, daktorhána ókkolot háwair hámla gorédde military commissionore Sina, India de Raicár torfottí mali modot camil, honó modot diyar ham nogoríbolla de ítarar loi tijarot gora tíya gorái felaibálla yó zor di hoiyé. Militari komicone bútoré dui bák gorí goríbou, foóila bákoré Disembaror 28 taríkor din 102yán cóoror elakat edde, dusára bák aiyédde bosór Januari 10 taríkor din cóoror elaka 100ot gorí zaibou buli militari komicone elan goijjé. Yián óilde Mizzimar riport. Mongdor uttor dákor Kula bil edde Cúñço Gozi bilot geille macot AAr 200 loti fouj ókkol farare gíri dóri hodún farat góli gór gór talac gorí baade faijja bekkúnore farar biddiyahánar mazé zama goijjé. Yar baade mazur ekzon cámil Rohingya duizonore AAr fouj ókkole dóri nigiyói buli maincé hoiyé. Fara inot hátiyar dóijje dé manúic asé hoói mukbire hóbor di baade AAye karwai yián goijjé dé. AAye farar juri dhailoi mili takid gorí hosúri no fade uddá faijja ókkolore andacá hísafe dóri nigiyói hoiyé. Dórat foijjé dé e duizon óiye dé Nur Huseinor fua 38 bosóijja Abu Bakkar edde Abul Huseinor fua 34 bosóijja Muhammod Toiyub, e duizonottú ekzon mazur buli hoiyé. Kula bilot zibá mukbir asé, íba yar age militari mukbir accíl, ehón AAr mukbir gorí hóbor ókkol der, zibáre maincé mukbir hísafe sine ar faijja ókkolottú háfta tuli gundagiri gorér, endilla najaiz ham ókkolor nam dak buli yó hoiyé. Rohingya ókkolor uore militariye goijjíl dé endilla adomabazi ókkol aijjó musolsol asé dé yián Kula bil edde Cúñço Gozi bilot óiye dé wakiyaye yó sabit goré. Eriyar Rohingya ókkolottú insaniyot edde hífazotor sinta gorá dinottú dine bori dhooror nise guzora gorá forer buli Rohingya ókkole hoiyé. Yián óilde Mongdo Daily Newsor riport. Militariye intarnetor duara siyasi mozin tonkid gorá, mukálef hotá zahér gorá ókkol kanunor rastattú dóribálla komiti bandi din rait nozor rakí zaibou buli geille háilla hóbor niyalaiyé. Onlainor duara nokoli jali hóbor, gollot hóbor ókkol tulédde iín, bedurus ókkol tulon, siyasi mukálef hotá ókkol tulonor uore ain kanun mozin seza dibar komiti baindé buli hóbor yiánot leikké. Komiti íbare teknikal tojuribakar ókkol loi banaiyé, 24 gónta nozor rakí tonkid gorí lekédé ítarare soledde ain kanun loi rosefán gorí seza di farefán ham goríbou buli hoiyé. Ín baade militariye insani hókkor kélaf gorá ókkol zahér gorédde hóbor ókkolor juabi dhái bandi tonkid gorédde ítara estemal gorédde fon nombor ókkol bon gorí félaibou buli yó hoiyé. Ar thiañ foicár mamlalla estemal gorédde bengor hísafor malumat ókkol, thiañr hísaf ókkol loi baade bengor hísafor toitta bon gorí félaibou buli hóborot zahér goijjé. Ehón militariye komiti uggúa banai awam ókkole azadir sáte lekédde ar zahér gorédde ínor adikaroré bon gorí félar. Yián óilde AAMIG riport. Arakan Rohingya Television Newsor hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yiánolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.